Watukufu wandzani wenyi udunga e Comores Actualité, Bangazo la Comores, nana wadjau, 5 sur 5 Fumbuni Média, wasina udiwaza ye Comores Média, assalamu alaikum. Rimwambiyani ha undro ya ukana usiku wa leo ngaridjo uka pvadzima ne mwanamshe watru Zakia Musa, ili ridje rihadisi mbapvi ndasi naye, hususwan harumwa yala maesha madziro ikao ngaremao entsi yahatru. Awadjau ngaridjo udhukuru mbapvi zila viol ikao ngazi zihala dara hamwa she isiwa shahatru au emasiwa yahatru. Zakia, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Marahaba mendji, bo warikubalia rihadisi pvadzima ndasi nawe. Ngarihushukuriyao na hupveshela marahaba ukana leo mfumbili, usiku wafanya zihazi, sha amahu, wo ze média zinu ikao zihutsaha rike pvadzima ndasi nawe, hurikubalia iyo shukra. Zakia, ngawe na dakika ndzima, ulaulio wakazi, ngeridje rindjiye harumwa emahadisi yahatru ndasi nawe. Assalamu alaikum, watukufu ikao ngamdjihundrao harumwa zintsanantsa zahe dunia. Ngamumbushiriyoni unono na swiha, ike nganyi wanono ranyi reze fami, insha Allah. Marahaba mendji wandzani wenyi udunga ye 5 sur 5 Fumbuni Média, nana wadjau ye Comores Média, na wadjau le Bangazo la Comores, pvatsina udiwaze Comores Actualité, ngarindjao hama ila mada ikao ndo yarehantsi pvanu, mwanamshe watru Zakia Musa, maesha yahe mkomori, mahususwan nde mtiti, yareme pvale, ele shawiri hindri. Marahaba mendji, wanaume hangu ikao ma journaliste mwakantsi pvanu. Tsidjibiwa haku wala ngamshukuriyo hukaya ndje ntwe mbapvi yezi luhorohoni hangu. Haukaya yentsi yahatru ngiyo harumwa tabu zindji. Sha ye safara ya leo, zitupu mpaka. Haukaya ngamfikiri ukaya harumwa yentsi yahatru inu, pvoka tabu sha mihwisha kaya ntsohole, ya gashi, neza saya. She safara ya leo, ye madji ya hundre nkomiyo. Ye madji ya hundre nkomiyo haukaya rihundru yentsi yahatru yende hata madji ya hunwa. Mndru katsu ya parisa. Wo mswiba mhuu watukufu. Wo mswiba mhuu haukaya ngamfikiri kaya mimi antsu ngwambe kote ya hangu mi tsodo djivumbua. Tsikantsi harumwa le daho la hangu, tsifanya mwezi ndjaone madji ya haja, tsishangaya. Tsidjuha tsangala harumwa emiraya, tsihundru tsena kapvatsi hata wahundrao, kaidjo kere baba nde ya hangu ndalo na problème. Tside tsihundru hata harumwa mraya kamili, heni mndru ngutso baka ya katsuhundra madji. Ye madji rirumiyao si upara magari ikao wohuza wondja harumwa emiraya, waluhuliza wandru emadji. Wandru wao ngasina mifumo mili pvanu, karitsuhundra madji rarumia. Ye madji ikao sisi rumiyao harumwa emiraya, madji ikao ya isimani pvoko katsi mema, iyo ndrongo ilo ndziro, sha wandru wamba, Mnyezi Mungu wamba kaye kamndru arendwa zema, nwado shukuriya. Eze ntsu zinu, ye mera Moroni, hadja harumwa wo mraya wahatru, hapveha beni la madji ikao, kwa mndru aka heni udjofanya ndjema ngudjoswifulwa. Nane udjofanya mbi, lazima zambulwe ze mbi zi wafanyao. Ngariparao, wala ngarirongozao wandru ikao ngwaendesao le shirika lahe madji, no mwenje. Haukaya mimi pvo nenda na tsaha, hauka madji yangu katsuhudja, tsamdwa kari pvala ila problème ya madji, ayi ya mwenje. Ndetso shinda yaheza ye madji. Ye pvanu wandru wanu mapesa warenga uheni mwezi, yanu ngaendao ndahu watukufu. Ngarindjiao harumwa ye kote yaheze ndzaya ikao ngazisikitisha uhalisi haukaya mimi tsililo usiku wa juzi, ngami hondziani ngamwendo, hata tsiwaswili pvala Caltex tsihundru mwanamshe ikao homona yetsi mdjufumuo, nge conscient, nge tranquille. Hanihimisa baka mwanama samahani ngamtsaho nihurongoze. Ba ngami na tabu, zianihundra pvanu, tsidjohandza unisaidie. Tsimuse hurende, mimi zo tsi ndizo naka ufikiri. Hamba ngena ndzaya. Tsimwangalia, tsiono ka ola mwanamshe kumi tsiparo mwona, sha ye kanidji. Tsisikitiha halisi omoyo hangu hukaya yentsi yahatru, iyo ndo pvahanu ya waswili hukaya nguhundru mwanamshe ulo normal. Eze ndzaya zimshindi hata ngetsongao, habuwe hanywa hahe, hambia mwanamshe bani hahe, hukaya msaidie, riali 50. Watukufu mlio harumwa ze ntsanantsa, na mdjuhe rishemeze bo wakati usaudja. Ye Komori ngekozao. Ngekozao ha ndzaya. Kilo ya ntsohole yende hata iwaswili ngiyo 330. Kilo ya bawa Mngu hurende mabawa ya uhapva hakatsuoniha. Ye pvanu wandru ikao wamba ka ngwaendesao yentsi. Ye pvanu ndehe linu hata ntsunda ikwezi. Ngamfikiri kaya ye zama za hale wakati atsidoishi wakati wa Mmadi Abdala. Ele jeshi la Komori, bahi wakahudo henda welima baanda Samlini. Hapvaha ye hazi wafanyao, hauka ngamfikiri ka ele jeshi la Komori, wao wandru ikao waladhimu wahifadhwi yentsi, wahifadhwi ne mfaume wa mrumao nana ye maraiya. Idja yundriha hapvaha ele jeshi la Komori, irendeha ka wo nde maadui ya wana wa Komori. Ngamrongozo wo wa Komori wontsi pia, niwambiye ukaya, namdjuhe ba wakati wa hudjuha usaudja. Ye ngarikontsi ulinu, helinu hata ntsundayi. Haukaya ngammonao, harumwa zentsi, zontsi pia zo pvondze, même si kweli ndizo zambwao, ukaya crise ngiyo harumwa mahalani yontsi pia, sha hunu itupu mpaka. Eba ngamdjo kamba inde guerre ya Ukraine. Namrambiye, haukaya, eze ndzaya zinu, ila yandisa nyumeni, neze ndzaya ngizo na muda mwindji, ngaritaabihao harumwa entsi ya Komori. Mdzadze mwinyi huzangu taabiho, yeka hadjuha hahundru ye mwana hahe. Hadjuho pvo tasi katsushinda yahundra mba hindru yamnika yahala. Pvanu hama nde heli nizambao pvale jeshi ngilo na droit la hudjuha lende lalime, uka ho pvondze he, ele jeshi lahawo, pvala heni mndru ngweneze ndrongo zahawo waladhimu wafanye. Ngapvo walimao, ngapvo waho baharini, ngapvo waho hawani, ngapvo wahuhifadhwi ze ndrongo za saya. Nahandza nipvehe message hosoni mwa ye dhwamana wahe le jeshi, Monsieur Belu. Haukaya juzi pvanu tsishiya kalima ikao yalitowa linsikitisha halisi. Dhwamana hama ndola ze ndrongo kazidjamdjisa. Hauka ngamumwono ka ula mbaba dhwamana, yaladhimu yarihifadhwi, yahifadhwi wo wana no wadjuhu djeli ukao ngenao. Hukaya tole kalima yadoka ntsi yamba ukaya ngutsaho yadoona video yaho wandru wa violewao. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mswiba bwa Komori. Mswiba bwa Komori. Ye pvanu ya Rabbi. Yeka mndru dhwamana hama nduwo hasubuti hamba ukaya ngutsaho yadoniswa ye video. Bahi yapvo kazidjaza yapvo, yapvo kwali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yapvo yentsi ngedjendao. Yapvo yentsi ngedjendao bo watukufu, yapvo heni mndru nadotsaha mna kufuli yetriye mwana hahe, hau yemdunga heni mbapvi hanu yendao. Ba yapvo ironesa ukaya, kapvatsi wandru ikao ngwadjoka udodjuha, wetundu wana hatru harumwa ajali hama ndizo, yapvo yentsi ngiyo harumwa mashaka mendji wa Komori. Mwanamshe wangu Zakia, makalima djao, uliho ngamwonesao yakana dhwamana minuhu mwa ze kungwe za daula yatekeleza makalima djao. Enyi wandru ikao nganyi kinyume, nezi ngamfikiri umfanye. Ele suala ilo bo mwana mma hangu journaliste, mimi tsiwana naomba dua Mnyezi Mngu yawatowe yapvo, raha kadjadjibu, sha mfikiri kaya ngudjo ridjibu ekati hali yapvo kamngwapvendze. Haukaya heni uredo nayi harumwa entsi yahatru, bahi Mnyezi Mngu namtowe nayi atsife. Mimi ntsuwenga hata mndru mdzima, ndjakantsi pvanu kisiasa, tsikantsi pvanu ha mdzadze ikao ngono tabu ikao zidjiriwo harumwa yentsi. Ndjakantsi pvanu ha kisiasa, mdzadze mwendza irumbi. Sha tsikantsi pvanu ha mdzadze mwendza irumbi, yaho yatabiha uhe zidjiriwo. Heni mndru ikao ngwandzo yabale yentsi yahatru, ha niya mbi, na roho mbi, na hudorenga ye mapesa yahe daula yitro mapvoshoni, bahi Mnyezi Mngu natsomuheusa, yake hule ne yezi iyo, nasi ngariombao Mngu, wandru wa heni mndru abale ntsi inu ha kinyume, Mnyezi Mngu yawasisi shanu wakane modjeru walipve ze ndrongo warirendao. Marahaba mendji wandzani watukufu wenyi udunga ye Comores Actualité, Comores Média, 5 sur 5 Fumbuni Média, Bangazo la Comores, ngasi pvadzima ni mwanamshe watru Zakia Musa, ama hu, mwanamshe watru Zakia Musa, wonesa udziro wa ndzaya ikao ngoremao harimwa entsi yahatru. Kapvatsi namna ya ukana mdone solution ili wanu warirumao leo wahundre shawiri ha haraka, haukana eshereo sha rahisi hunu hatru, bawa, Tsaluamba kalitsuoneha, eba pvo emaesha kana uzidi uka madziro, hani heli yakaya. Mimi, izo ndjo hamba, pvanu ibidi wandru wanu wafanyiwa correction. No wandru ladhimu wafanye correction wandru wanu, ndo wandru ikao ngwadjihundrao ho pvondze. Wandru wadjihundrao ho pvondze, wowo ndo wasaidiao hakuu yentsi, ye sirikali inu ha ukaya, ngamdjuwa ko mahala pvwandjao mapesa hakuu ndo duwani hula. Ho mahala pvwandjao mapesa nde harumwa ezi agence zilio hunu za mvio. Bahi, hama nyumeni pvanu tsishiya o wananyasi walo pvondze, wamba hari ngwafanyo madamano ili eze billet zipvulwa. Ngoshiyo, no, ngamfikiri kaya iyo tsi nde solution. Ibidi waziye, watsidje pvanu. Ili riwafinisi wandru wanu, ibidi waziye ho pvahize zindru zedja ho duwani. Ngaridjo zidi hufa. Ngaridjo zidi, sha ngedjo ka solution ya ho wandru wanu. Ukaye mapesa ala pvanu nge mapesa ngarongo rurumiliwa, yo kedjadjo ka problème. She mapesa ngwarengo watru mavoshoni hawo. Yapvo mimi, tsidjuwa ba iyo nde solution. Wala ngamrongozi wananyasi wahe diaspora nu wamwambiye ukaya, namfikiri zindru adjina itsodoka ngamdo mwafanye grève, hukaze billet zizilwa. Ha ukaya, izo ndrabo iyo tsi nde solution, ha ukaya, heni usiku husha, kudja paro nda hundra ka hari kapvatsi place ya avion ya wandru huroha. Wala kudja paro nyi mwandzo mdje hunu, ngamtsungondra toujours kapvatsi place. Yapvo ladhima eze billet zitsoka djumwa uheya. Yapvo ladhima yentsi yahatru ike djumwa hukana problème ya crise, hukaya ngamsaidiyawo yentsi yinu. Ngamsaidiyawo wandru ikao ngwendesao yentsi. Ibidi rihundre namna ya huka wandru wanu, riwatubise, watsidohundra mbapvi hanu ya hurenge mapesa yanu. Iyo nde mbapvi ikao ngamdjo shinda nihudjibu. Bibi Zakia, tsikandza nengeze suala, ha ukaya ngodhukuru eze tabu, wadjao ngamwanyilao eze haki zahe ukozo. Riwono siku wa juzi watrawa maprisonniers, harimwa e prison ya Moroni. Maprisonniers kao watrawa 23, waparisa e sita, waridwa pasa na mdzima juzi. Ni ha uhakikifu rilo nuwo, ne madhwamana waho prison. Hunu, wandru walo prison ngwashemezao haina usiku ya ukaya, ezi haki zahao za prison kwatsuziparisa. Kwadjwamba basa walo tabu ya madji eneya, walo libre, walo huriya ondziani, wadjoshinda hundre madji kwadjwamba walo prison. Wanisa kesha ula shahao kasuwa, kwatsushiparisa wakati abidi shiparisa. Ni wandru ikao ngamwonao eze haki. Mtsango hindri ndo mtsangao, holiho ndo wananyasi, ha ukaya haina kosa wafanya sha wananyasi, haina kosa wafanya wa Wakomori, kedja mdo kaya nulo prison ya ulowa yafe. O mtsango madjotsanga, makhsusu ndo amale suala la hondro lo prison, na wanu watrawao ngamwalaumuo, hau ngamwaniko haki watapilwa le kome lahao. O, marahaba mendji, monsieur le journaliste, ngamfikiri kaya wafanya mi nadjofanya. Eka wo dami, ha ukaya, hwamba ka mndru natapele hata ya sauver roho yahahe. Wanu wandru ikao wenda wahantsi wamba pvahanu, ikao ho pvahanu walile awe shahula, yapvo ndo pvahanu wendao ho mshanani. Ho pvahanu yapvo ndapvo pvapvo tsena, waladhimu watsuhundra mba madji wanwe. Kwatsuhundra madji wahanwa, kwatsuhundra shahula wahala, ha uka ngamfikiri kaya yentsi yahatru e shahula sha rahisi nde ntsohole ne le bawa. Ezindru izo zitrawa, kwana ushinda e sirikali holiho uka, waihantsi kao ndo djaze mavosho yahao, apvo kwana paro wapvesha mba hindru, apvo ladhima watrawe. Mi ndapvo kaya ndjadjohundra wandru, sha nge tsihundru wandru, sisi wandru ikao ngariremao ezidjiriu, na ridjo rireme mtsango, rudo hula, rudo hupa shahula repve ho prison, ili ride riwanike wale. Yo nde fikira yahangu mimi, Zakia, enge tsihundru wandru pvokayo eze nafasi nilo nizo ngizo ntsashi, sha nge tsihundru wandru ikao wadjodja wanisaidiye, ba ridjo ndo tsaha shahula, ha uka izo roho, izo kweli wafanya nayi ngwapvinise wao, ili wadjuwa huchanger eze comportement mbi ikao wakanazo, ha? Sha tsi hutsoka warantsiwa wadhulumishihe. Wafanya ndro pvo watrawa. Eka izo kweli kwadja libérewa, bahi wafanya ndro, eka wakautrawa heze ndzaya. Wafanya mi nadjofanya. Ngotuhumu kamkini kwa libéré. Ntsudjuwa, apvo mhambiye, eka kweli kwadja libérewa, sha eka watrawa, bahi yapvo mimi wafanya pvo ndrongo ikao tsidjozifanya. Bibi Zakia, pvatsina kanga roho prison, ngarondrao famille za wandru walo prison, saka ngwaona wana watsotimu maha, ngwahantsi mo prison bila hukuma. Ani ngwa wara watso nda wahantsiwa yapvo, watsina wakaya wahukumlwa hata leo. Makhsusu wa wana ikao ngwadjatimwe maha 18, sha ngo harumwa maha ya ushashini. Ngamwanilao haki za wana kado zindji, ngamwanilao wana warendo wandru washe, na reka quelque soit wanaume hau wanawashe. Le suala linu mdjodja mwa namnadje, hamdjo pare mahakama, waishelezwa namnadje. O, marahaba mendji. Ngampesho marahaba, monsieur le journaliste. Ze ndrongoo zinu ikao zidjiriu hama nde heli wazamba yapvo, za ho wana ikao ngwafungwao. Holiho ukaya ngapvo watsutimizie maha, ngapvo ikao pvoko watimizie maha no ngwafungwao, sha eka rudjo angalia upvenuzi wa matso wahangu, tsihundru harumwa entsi yahatru, ngamtsaho ze samaha, uka kidjabidi nizambe heli iyo, sha mhundru, tsihundru harumwa entsi yahatru, harumwa emahakama, wona penzelea. Wona kawi mwana wa mfulani, na mwana wa mfulani. Selon izo mimi naona izidjiriu. Hauka mi ntsina uparo diwaza ye ntsihu ye mwanama, mwanamshe mwandzani wangu yaparo, na ndana mhundra yalilao, na muse pvanu hurende yamba kangena mwananya yahafungwa. Tsimuse harende, hamitsi mwana wandru na pvo kadjatimize maha. Sababu mrentsi yapinisewa. Kedjafanya même pas 15 jours. Ngaso dahoni hatru tsi no mwanamshe wa bala zigelegele hadjo dahoni. Eza djiri hindri ulo furahani. Hayi, bo mwana. Mapesa nde yarongowao. Ritowa 500 000 cash. Ritowa 500 000 cash rilipvi, e mwana hatru hafungulwa. Hapvaha ngo ndziani ngu rentrer mdjini. Yeyo haki. Yeyo haki, tsi haki. Yapvo rirambwa ukaya, harumwa emahakama ya Komori ngwaona mwana na utso mwana. Yapvo heni mndru ikao nguwa soutenir, yapvo kana ufungwa, même si hafanya ndrongoo zatsu ladhimu, ne iyo tsi haki. Sha Mnyezi Mungu ngudjo walipva heze nia zahao. Zakia, mwengezo suala hukaya harumwa introduction yaho, honesa mwanamshe udjishi, ani, utsi mwade ankili, yalila mahoza ya ndzaya. Sha eka rudjo tanabahi harumwa omdji wa ezi, na rambe hunu ikao ndo wanadamu wendji waenshio, ethamani ya mdrumshe ngetsi ngwenda na upvuha haina usiku, haukaya ngo parisa wanawashe wendji, o mabareni, reka nde masihu, reka nde mitsana, masuala ngo harumwa ze ndzaya. Wasiya hindri wadjotowa hosoni mwa wanawashe walio dahari ya leo, sha tsi bahi, ne solution wandru wadjobidi waifikiri, ukaya ngapvo wendji wadjau tsena wabaki harumwa midji wa ezi watsina za ufanya, na twabiya mbi kasikwenda na ndjezi. Holiho we mdrumshe, tsi bahi wanilio haki za kimdrumshe. Marahaba mendji. Mimi e côté yahangu sha ye kadami, nde nirumao ye ntsi inu, wanawashe ikao ko kwatsufanya hazi. Bahi tsidjuwa towa harumwa omdji wa Moroni. Mimi Zakia, waredjei harumwa ze famiyi zahao. Wanawashe ikao ngwadjihundrao pvuko, hauka pvanga pvo wasoma pvoko wabaki hunu sha kwatsina ndrongoo wafanyao. Yo nandzo nambe pvanu, ndo tsokaya pvanu, tsi mpaka mndru afanye hazi ya sirikali. No mndru yatsifanye ususu, bahi kapvatsi ndrongoo irisao, hama eka mndru ngufanya ususu. Apvo mwanamshe ngupvuhe valeur yahahe. Mwanamshe natsahe, même si yadjuhona harumwa efamiyi yahahe. Yawaone wamsaidiye. Hau yadju yaone, même si yadju henda haya, yaone mahala uka ngamfikiri kaya, même si entsi yahatru kapvatsi wandru pvoko, mndru ndo ende wasaidiye hau pourquoi pas, za bari pvoko ndizo zambwa, ngapvo mndru ko ngusaidiyo wandru leo. Ebe ni hali kwa wanawashe wanu wafanya groupe, hauka wandru wangu wadjidjuwao. Wende wahimili wapveshe ola dungo saidiyo wandru. Uka ngwaona problème wadjwandza zio ususu, wasaidilwa mapesa no wafanye hazi. Hawa wabuwe hazi zahao. Eba kwadjadjo kubaliwa. Mimi tsidjwamba kaya wende wade huzamba iza ndjugu, hau wafanye wana zikate, hau kaya pvanu mndru tswandisa hambapvi nge hadjuwa sudi hadju. Pvanu tsi mpaka mndru yakane hazi nkuu. Eka, heni mndru ngena maesha yahahe, ya ladhimu ashinde yayabaliye. Ngudjo djuwa lofanya wana zidrede, no yatsi pulihane sheo, hawa usiku adjwenda hata djihundru na zihwi ziliho nkodeni hahe, na renge nda hule karto la bawa, yakentsi ado huza, wakati lidjo upvuha, beka hadisa hambapvi hambapvi, izo ndrabo. Sha mimi namwambo ka mimi, wandru ikao kwatsina ndrongoo zofanya, ibidi wandru wao watundwa, waredjeziwa ho midjini hao. Heni mndru ko katsina tamba ndrongoo zofanya hunu katso kantsi bahi atsodo djenda. Tsi haki, yo mengoni mwa ze ndrongoo ikao ye, wana hatru ngwandjiao harumwa twabiya zatsu ladhimu. Yo nde mbapvi ikao mandjo shinda niendjeze yapvo. Marahaba mendji Zakia, wana suala ikao, mafisa mdjiredjezo luhunizo wambao, nde suala lihusu diaspora. Ngaridjo kaya, wandru walo manga, eka wafungu, wapveha Komori, izo kwatsudunga wadje warumie, sha ngwaonio eze roho holiho nde tabu ilo harumwa entsi. Ngono shoka ndo watsipvehe. Ngono kaya ngiyo afdhwali ya ukaya watsipvehe, au kaya pvanu wo kwatsupveha wadunga wadi wadje warumia. Sha eka wafungu koli, yo ngwarereyao. Eka wapveha mapesa MoneyGram, yo ngwaonio holiho ndeze tabu zilo pvanu. Ye ngono kaya eka wado bloqué, wapve kwatsupveha, wapvinise sirikali. O widzi neze twabiya mbi, kazina hengeza mwentsi. O, marahaba mendji. Iyo kwatsuziya pour toujours. Ngarifanyao mwezi, mwezi mdzima, hauka ngodjoka mwezi mdzima, mndru yadze yakaye ni sasa ndo henda yerenga pvala, yadjatso urenga. Ulimi wahe ngodjo uroha. Ulimi wahe ngodjo uroha, kawadziya tsodo nda werenga. Sha itsuka pvo ngwaripiniseo. Ele opvo mwana mma hangu au mdjomba hangu yaka udoneriya 100 euros. Yeka hadja haneriya même si 20 euros. Tsifanya économie. Tsirumia hambapvi. No ezindru zitsende zapve ho douane yapvo problème ilo yapvo hindri. Tsina tsodo pia hamba ubune hinwa. No mapesa tsidjiliyo wandru wanu. Karina utaabiha sisi. Au kaya nga amfikiri ke ntsi yahatru sisi karido fa handza ya hama do pvondze. Même si kweli ngapvo ndza zilo ndziro. Ya weheli wona ubo journaliste ze ndrongo zidjiri harumwa entsi yahatru inu. Enge tsi la ka Mnyezi Mngu urandza, ratsuka ralalo mapvanu rado hufa hama do pvondze. Tsi ndrabo. Ridjo lalo pvondze si rido hufa handza ya. Asha wadja unesha imani sha walo pvondze pvwa pvehao. Ndjashindana, sha ide mana boka no wapvunguze. No wapvunguze. Marahaba mendji Zakia, ngarendeleao hwamwe masuala, wanasa radjo harumwa ye nkiba, harumwa ye ntsi, haukaya riwono mabahazazi wendji, wakaofanya biashara, quel que soit Dubai, Maurice, hahula Bushini, Dar es Salaam, wahula zindru, owendji harumwa wao waredjei harumwa malaho, wakantsi. Nusu harumwa wao waremwa ni crise cardiaque, he malene watsoshinda walipva. Heze nyushuru, pvo zaheya. Heze dhulma za ukaya ngapvo wapvahizao, ezindru zahao, ngazipoteyao kwatsuhundra solution na pvala e mapesa mendji yala wapara mwa masanduku ya mali. Ngapvo nusu ikao ngari wadjuwa ukaya, waremwa na AVC, he, hasibabu ndele suala la he biashara. Holiho ndapvo le suala lini hudjo mwana mnadje. Tsidjiviwa halisi le suala ilo haukaya, mimi ngami parmi wandru ikao amina zo hamba uhusu ye le suala ilo. Haukaya, mimi osuku nala Dar es Salaam, ezindru zatru zenda zangamia, omeki kwadjaziya hukaya pvo mwezi wafa kwana huripara renda ralipva. Waripara, wala ngwariparao, ili rende ralipve. Mimi ngamlaumu hakuu haukaya, tsidjo angalia tsihundru, ngapvo wana agence ikao wabulwa mabavuni, ntsudjuwa kabla ze agence zila, zireliye na wandru ikao ngwaendesao ye ntsi, tsina ushinda nidjibu le, nambe ni benuwe uka wareliye nao, sha ika rudjo angalia, izo kweli ho douane ngwalipviso zindru wali, sha harumwa wandru wawontsi pvalipviso wali bahi ze agence zilio pvanu. Ntsuyelewa hata, haukaya ngapvo mba hindru ikao, mtsungomba mathalani juzi, yo hadisi ya kweli sha tsi ndrabo, mtsungomba zanihundra mimi. Juzi, tsika udedouane itranda idzima. She itranda isho, harumwa agence, hanilipvisa zihwi 10. Ho douane tsilipvisiwa zihwi 2. APC tsilipvisiwa ila 6500. Halafu mimi zinishangaza. Epvanu za bari hindri wandru hama nda wanu wahe eze agence zinu. Wabuliwa, warengao mapesa mendji hama nda yanu. Ikao wanawashe wa Komori nano wanaume, na mtsungomba ni mwana Mkomori. Ngodo hafanya crédit ho meki. Ili yafanye namna yukao, ili yawaswili, yaenshi na ino wana hahe, hau ze famiyi zahahe. Sha ngutsungo fanyia wandru hazi. Eka rudjo angalia, wandru ikao ngwafanyao biashara, ngwafanyao ye meki hazi, ngwafanyao ye douane hazi. No wenyi ze nyumba ikao wawajirisiza. Wao ndo wandru ikao ngwafanyao hazi. Mimi tsiono mwanamshe ikao, hapvaha rizambao inu, ngudjihundru harumwa entsi ya Dar es Salaam, hahudjitraité, hakafanya AVC. Ya izo hasibabu hindri, ndizo hasibabu kaya hende harenge mapesa ho meki, ili yende yafanye hazi, idje biashara heketsu avance, haukaya montsi, ibidi entsi yinu warenge dhwamana ikao, harumwa wandru ikao ngwapasho ndo hule zindru, wakane ze agence zahawo iho, warudi wakane zahawo hunu, za udo tutaka, wandru wanu ngwandro hule zindru zinu, sha ibidi riwapvahizize. Sha wabulia ngapvo wedzi ikao ngwao harumwa ye Dar es Salaam na Dubai, ngwadjuma hurenge ze mali zahatru, wedjirumilia, ye ngaridjo rikantsi hunu hata pvwapvire mezi mine uhundra mitsanu, raha eze mali zahatru zedjadja. Ngiyapvo ndrungu hama ndiyo, ye sirikali ngwadjuwao. Ngiye amumuzisoni, ba mngu urenda nyi udjuwa zindji. Enga munu kapvo yapvo sisi ridjuha mweka rindjia ye sirikali ye kote iyo. Ha? Ye iyo haki mndru ende yapare mapesa yadje yafanye hazi. Hotsoambilwa kabla bahi hata kana kaushinda zimwasudi bahi yadje kakashindi yalipva. Bahi amuhambio ka esi maraya, surtout ndo wandru ikao ngwafanyao biashara ngwakoza wakuu. Tsidjuhandza wandru ikao ngwadjirema wifu ba ka ngwaendesao entsi yahatru. Wawajule ndrazi. Ba tsi haki. Na wajule ndrazi be ze ndrongoo ngizo ndziro halisi. Haukaya mana wandru wawadjuwa wadjitapiliye, ndapvo ka kwatsushinda wabuwa ze hazi ka wandru wanu wadjo nda wandjia, wafanya hazi, wado hundre riziki yahawo, haini mwezi, Pvao wandru wanu waono ka kayiri wadjuhe wadjitapviliye hukaya, kwana udjuwa waenshi, pvatsina hazi, bahi idjeke wadje wadolana ne zindzaya zahao. Marahaba mendji Zakia, ha suala mimi la mwiso ntswaka mzamba wadjo ka udunge masuala. Sha ndo nde masuala kati hudumu ni yauzise holiho nde introduction waifanya. Hunu ngolaumu, wa ukale jeshi kwatsulima, kwatsulise maraiya. Ndange mfano ya mazababi. Ngamdjorenga mfano wa Faisal Biarifi Mwali, wa mnashoni kao harumwa université, hende habwa dima, ngo amini ka dima lahe ngale mlelawo, hata katsu hutadjia hazi ya sirikali. Eka ndo tanabahi mazababi, na rentsi walo mo mdji wa ezi, sha hata si mazababi rilo midjini, rikantsi, hamwe miveri, ndizo wizo lindo wa manga warere mbahindru. Na hunu Mkomori eka ndo, eka tso arudhu ya ulima. Wasiwa hindru wadjonika sisi mashababi, ikao, ngariliwao haku ye hazi za sirikali, na hunu sirikali wabwa fonction publique. Yikubu, na ngari amino ya ukaya dima ngilo na thamani, ha ukaya kilo ya konti kela kamili, ho ushashi wa mapesa likali waswili eshihwi, djuniya la madjimbi ngilo riali 10000, na ya makati yanu, o mhogo wa kadha. Ndo wasiwa wadjonika mazababi, ne ankiba ndziro ndo harumwa ya yentsi. Mimi, o wasiwa nadjonika wanaume hangu, no wadjomba hangu, mi bure ikao, ngwakontsi Nanu wanawashe, ka wanawashe walima we makati yanu, na ngwaondo thamani. O wasiwa ndjonika wanama, wanaume hangu, no wadjomba hangu, nano mabani hangu ikao, wadjindru mi bure ngwao midjini. Tsidjo wambia ukaya kayiri ridjuha ukaya kapvatsi mndru harumwa Komori ikao kwatsina shiunga, izo ndrabo. Ngurenda pva hata mndru djo hazima shiunga halimi. Nwadjuhe ba, eka ndami, tsidjo ba wadjuhe nde walime, ha ukaya ngurenda hapva hakeri mlimadji, raha na fonctionnaire. Na wadjuhe nde walime, ba pvaha minyandro vimine, ngefao 200. Yapvo ngwadjo hundra mapesa mendji, raha na wala mafonctionnaire. Na pvo ngamshemeze hakuu, uka wanaume hatru nwake radhi, watsidjo amba kangwa mpaka watsodo bali ya umkoba wenda harumwa ze biro. Ba mimi nizambao pvanu, apvo pvo nilo hazini, ketsuzi ya kari ntsufanye mna hazi wahangu bavuni. Ha ukaya riono ka omshahara wa Komori, kona ushinda uribaliye. Yapvo narudjuhe, rifanye zi hazi ikao, zidjoshinda zirisaidiye, rangalie wana hatru wasome, rangalie wana hatru wahundru hindru wale, rana hukaya watsodo kantsi mondziani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kamkasuya. Marahaba mendji wandzani watukufu wenye udunga ye 5 sur 5 Fumbuni Media. Nana wadjau ye Comores Actualité, Comores Media, Bangazo la Comores, dakika 27 za mahadisi, ikao rizirenge ndasi nawe mwanamshe watru Zakia, ha mwiso, nyasaha hau risala, wadjwepvesho wakazi, ili ribaye kartumwe mahadisi yatru ndasi nawe. Nyasaha. Waswiya wadjotowa. Hau karikana suala, kapasa rihuzise. Ratsundra bahati rahuzisa, ulivirilie, ili ribaye kabisa ompango hatru. Ndjaelewa ndo pvanu. Eka ukana suala, mathalan djo kirika hundra na suala, eka udjuka udjiba kariluzisa. Karidjandra bahati raluzisa, uprofite ulidjibu, utowe no waswiya wadjonika ho djimlifu ha Komori, harumwa mpango hatru. Oh, marahaba mendji. Mimi waswiya ninikao wa Komori kamili. Niwambie uka ngetsaha wakane imani nyindji na swibra. Ha ukaya yentsi yahatru ngetsaha mndru yakane swibra nyindji yo hususwa nde swibra. Ngetsaha mndru yakane swibra nyindji. Na ukantsi usolomba ze dua Mnyezi Mungu yarihifadhwi, yaripvonese shari shaheze AVC, yarinike nvuu zindji ndizo zambwao, même si ze nvuu zo kazina hudja pvatsina pvulamba hindru, sha narisodokane imani no kauho dingoni nwa bakaya, Mnyezi Mungu narihifadhwi. Wassalamu alaikum. Watukufu wenye udunga ye 5 sur 5 Fumbuni Media, nana wadjau ye Comores Media, Bangazo la Comores, Comores Actualité, ngarikazao ukifu pvanu, ngaridjo onana tsena, eka Mola hari hantsiza ze roho zeloni, harimwa mipango mindrwadjina, ili mbenushiwa ne zidjiriwo harimwa yahatru daula. Ahsantum.